الدرس ديال اليوم غادي نشوفو فيه لو سوبجونكتيف. هاد الدرس هذا فاش كنوصلو ديما التلاميذ كيقولوا لي راه جاهم صعيب بزاف. الوغ هو سيغت لو سوبجونكتيف واحد لو مود لي شويش كومبليكي الا قارناه بلي مود الاخرين، ولكن انا كيف ما مولفه حاولت نقاد الدرس اللي بسيط، وكي ديما غادي نعطيكم ديجا لا باز اللي نقدروا نكملوا عليها ونبنيو عليها دوطخ كونيسونس. يعني بور لو مومون هاد الدرس ديال اليوم انا متاكده انه غادي يجيكم ساهل، خصكم غير تردوا البال معايا حيت راه بسيط مي فريمون بسيط على الاكستريم. ردوا معايا البال وردوا لي الخبر في لي كومونتير. داكوغ. Alors on va démarrer tout de suite. Alors le subjonctif كما شفنا قبل c'est le mot de l'incertain. يعني ديما كنستعملو فاش تنكون تنعبر على واحد الحاجه اللي انا ما متاكداش منها. C'est le mot de l'irréel. Il permet d'indiquer une action envisagée ou hypothétique. يعني كنعبر به على واحد الحاله اللي ولا واحد الفعل ولا شي حاجه اللي غادي نديرها وانا ما متاكداش منها، واحد الحاجه اللي انفيزاجي يعني انا ناويه نديرها ولكن بطبيعه الحال ما متاكداش منها. فاش تنقول ناويه ندير واحد الحاجه مثلا غادي نقول غدا ان شاء الله غادي نمشي للمارشي، اوتوماتيكمون قلت ان شاء الله حيت جو سوي با سور، داكشي تيبقى في علم الغيب. جو سي با غدا ان شاء الله اصلا غنصبح ولا ما غنصبحش. هذا هو لو برينسيپ. او لا هيبوتيتيك يعني فيها اون هيبوتيز واحد الفرضيه، توجور تنهضروا في لانسيرتيتود. هاد لو مود هذا كنستعملوه avec des verbes qui expriment l'envie, le doute, la peur, le souhait. يعني كنستعملوه en général مع des verbes qui expriment des émotions. كنستعملوه مع افعال اللي كيعبروا على واحد المشاعر وديما داخلين في لانسيرتيتود، يعني شي حاجه اللي ما متاكداش منها ماشي ملموسه. Alors هذه هي l'utilisation اولا هادشي فاش كنستعملو le subjonctif. D'accord? C'est parfait. Alors là on va voir la structure la plus courante d'une phrase avec le subjonctif. نورمالمون ما مولفاش كندير لكم هاد اللعيبه، كنخليكم تقلبوا على هادشي بوحدكم، مي لو سوبجونكتيف واحد لو مود لي شويش اكسبسيونيل. Du coup on va le traiter d'une manière exceptionnelle. Alors la plupart du temps la phrase اللي تيكون عندي فيها لو سوبجونكتيف تتكون مكونه من sujet verbe introducteur que plus sujet plus le verbe au subjonctif. نعطيو un exemple. Je souhaite que tu sois présent. Je souhaite que tu sois présent. Déjà, j'exprime واحد le souhait, واحد الأمنية. Je parle des émotions, je parle de واحد الحاجة اللي داخلة لي في l'incertitude، واحد الحاجة اللي فيها شك. أنا كنتمنى أنك تكون هنا ولكن c'est pas sûr، هذا غير تمني. وديما le subjonctif تلقاوه مع que. Rappelez-vous de ça. ديما le subjonctif تلقاوه مع que la plupart du temps. Ok? C'est parfait. Bon, هنا عرفنا déjà l'utilisation ديال le subjonctif، فوقاش كنستعملوه معاياش كنستعملوه. خدينا une idée على la structure ديال la phrase اللي تيكون عندي فيها le subjonctif. دابا غادي نحتاجو نعرفو la forme ديال هاد le mot هذا. Et باش نعرف لا فورم ديال لو مود خصني جو دوا ديكوفرير لي طون اللي كاينين في هاد لو مود. ديجا هضرنا عليهم. نورمالمون لو سوبجونكتيف il comprend 4 temps. عندنا لو سوبجونكتيف imparfait, le subjonctif plus que parfait. وهاد جوج هادو ils sont rarement utilisés في l'oral, في l'écrit carrément. كنلقاوهم spécialement في la littérature française. Alors pour les personnes اللي تيقراو روايات باللغه الفرنسيه هما اللي غادي يلقاو راسهم دازت عندهم مثلا في شي روايه ولا شي حاجه لو سوبجونكتيف imparfait ولا لو سوبجونكتيف plus que parfait. Alors بالنسبه لينا حنا ce qui nous intéresse واللي غادي نشوفو ensemble هو le subjonctif présent et le subjonctif passé. نعطيو un exemple. مثلا le subjonctif présent بحال مثلا que je chante, le subjonctif passé que j'ai chanté, le subjonctif imparfait que je chantasse, le subjonctif plus que parfait que je chantais. Je suis sûre et certaine que pour les deux derniers
ما غتكونوش سمعتوهم كيف ما قلت sauf pour les personnes اللي تيقراو بزاف. sinon في لو كوتيديان اولا في الخدمه ديالك اولا في القرايه ديالك غتلقى راسك ديما استعملتي سوا لو سوبجونكتيف بريزون سوا لو سوبجونكتيف باسي، وهادو هما لي طون اللي غادي نشوفو ensemble. Et on va commencer par le subjonctif présent. Donc, la forme dial le subjonctif présent. Pour former le subjonctif présent, c'est trop simple. كناخد le radical dial la troisième personne du pluriel du présent de l'indicatif. يعني كناخد الفعل ديالي كنصرفو le présent de l'indicatif. تناخد le radical dial la troisième personne du pluriel. شنو هي la troisième personne du pluriel? dit la première personne du pluriel هي nous, vous c'est la deuxième personne du pluriel, il et elle c'est la troisième personne du pluriel. Alors je prends le radical ديال le verbe ديالي اللي صرفتو le présent de l'indicatif. بالنسبة للناس اللي ما تعرفوش شنو هو le radical déjà هضرنا عليه, du coup je vais vous laisser le lien dans la barre d'infos. D'accord. Alors, أنا خديت le radical. غادي نزيد ليه les terminaisons ديال le subjonctif. اللي هما e, es, e, ions, iez, ent. هادو هما les terminaisons ديال le subjonctif. On va donner un exemple. نعطيو l'exemple le verbe vendre. Le verbe vendre, il a صرفتو le présent de l'indicatif. La troisième personne du pluriel, il y a il avec s, elle avec s, vendent, ent à la fin. كناخد أنا غير le radical, vend. Et كنزيد ليها la terminaison ديال le subjonctif selon la personne que je souhaite. Il y a je, tu, ou la il, ou la elle, ainsi de suite. On a l'exemple. Que je vende avec eux. Que tu vendes, ES, qu'il ou laquelle vendent, que nous vendions, que vous vendiez, qu'il ou laquelle vendent. هذه هي la forme ديال le subjonctif présent. Alors, on va répéter pour une dernière fois. كناخد الفعل ديالي وكنصرفو le présent de l'indicatif. مزيان. كناخد le radical ديال la troisième personne du pluriel. هي il ou la elle avec s. كناخد le radical كيف ما قلت avant. غادي نخلي لكم le lien dans la barre d'infos بالنسبة للناس اللي ما عارفين شنو معنات un radical. كناخد le radical وكنزيد عليه les terminaisons ديال le subjonctif e, es, e, ions, iez, ent. C'est tout simplement ça. D'accord? C'est clair? C'est parfait. عندنا واحد l'exception. شنو هي? Alors attention, si un verbe a au premier et au deuxième personne du pluriel de l'indicatif présent une orthographe ou un radical différent de celui de la troisième personne du pluriel, ces différences se conservent au subjonctif présent. شنو معنات هاد الفيلم كامل؟ سي كو فاش كنصرف انا الفعل ديالي لو بريزون وكنلقى بان في لا بروميير بيرسون ولا دوزيام بيرسون دو بلوريال يعني فنو اي فو عندي واحد الاختلاف في لورتوغراف يعني في الكتابه ديال لو راديكال. هذاك الاختلاف كنحتفظ به في لو سوبجونكتيف بريزون يعني نو او فو لا بروميير بيرسون ولا دوزيام بيرسون دو بلوريال في لو بريزون دو لانديكاتيف تتكون l'orthographe مختلفة على la troisième personne du pluriel اللي هي il ou elle اللي الراديكال ديالها هي اللي كنخدمو به. هاد لا ديفيرونس هادي كنبقاو محتفظين بها في le subjonctif présent. ونعطيو un exemple. نعطيو l'exemple بلو verbe appeler. إلا لاحظتو l'orthographe ديال appeler عندي a, 2p, e, l وحدة, er. مزيان. غنصرف هاد le verbe بعدا في le présent. J'appelle, tu appelles, il appelle, nous appelons, vous appelez, il ou la elle appelle. Déjà في le présent كنلاحظ بأنني فاش كنوصل déjà فاش كنبدا j'appelle كنكتبها ب2 l. واخ
أنا فاش نهضر على le subjonctif présent اللي كيهمني هو la troisième personne du pluriel هي il avec s ولا elle avec s. حتى هي في لو بريزون كتكتب ليا بدو زال، يعني غناخد هاد لو راديكال. هكا انا تعلمت النهار الاول، حسن جدا. ولكن عندي واحد الاختلاف في نو et vous، يعني في la première personne du pluriel et la deuxième personne du pluriel le verbe appeler كيتكتب ليا ب ال وحده. alors هذه هي ليكسيبسيون اللي هضرنا عليها، سي كو فاش كنلاحظ ان كاين واحد الاختلاف في لورتوغراف في لا بروميير بيرسون اي لا دوزيام بيرسون دو بلوريال اللي هما نو اي فو. فاش كنلاحظ كاين واحد الاختلاف في لورتوغراف كنحتفظ به اون لي كونسيرف او سوبجونكتيف بريزون. هادشي علاش فاش صرفت الفعل ديالي في لو سوبجونكتيف بريزون شنو عطاني كو جابيل افيك دو زال، حيت خديت لو راديكال ديال il avec s فاش صرفت الفعل ديالي في لو بريزون. que j'appelle, que tu appelles, qu'il appelle, que nous appelions, que nous appelions. هنايا احتفظت بلا ديفيرونس بالاختلاف في لورتوغراف اللي عندي في لو بريزون وخليت ال وحده. que vous appeliez c'est toujours la même chose، احتفظت بلا ديفيرونس وخليت ال وحده. وجيت la troisième personne du pluriel qu'ils appellent وكتبتها عادي بلو راديكال نورمال avec deux l. هاد اللعيبه هادي عقلوا عليها، c'est hyper simple. خصنا نمشيو غير بشويش ديال اللوجيك et c'est vraiment simple. D'accord? Claro? Claro. Et maintenant, on va passer le subjonctif passé. اللي la forme ديالو أسهل ما يكون، حيت كاملين كنعرفو شنو هو le participe passé et on vient de voir le subjonctif présent. وهادشي ملاش كتكون ليا la forme ديال le subjonctif passé. Alors, pour former le subjonctif passé, كناخد l'auxiliaire être أولا avoir كنصرفو le subjonctif présent. C'est hyper simple. وكنزيد عليه le participe passé ديال le verbe. Par exemple, il faut que vous ayez fini avant 5 heures. Il faut que vous ayez fini avant 5 heures. Alors, le subjonctif présent ديال l'auxiliaire avoir هو ayez pour la deuxième personne du pluriel. Finir. Le verbe finir, le participe passé dialo pour la deuxième personne du pluriel هو vous ayez fini. Alors, il faut que vous ayez fini avant 5 heures. Voilà, c'est hyper simple, c'est pas compliqué du tout. كيف ما قلت خاصنا غير ردوا البال، نركزوا واحد شويش et on arrive à trouver la solution. D'accord? Voilà, alors كان هذا هو الدرس باختصار شديد وببساطة شديدة. يعني حاولت نبسطو لو ماكسيموم بوسيبل. كيف ما قلت في الاول، الا شديتو جوست هادشي اللي شفنا هاد النهار راه سي ديجا بارفي، راه ديجا تعرفوا تبداو في لو سوبجونكتيف. par la suite غادي ناخدو d'autres connaissances في لو سوبجونكتيف اللي غادي نبنيوهم على هاد لا باز اللي عندنا. alors pour le moment concentrez-vous sur ce qu'on a vu aujourd'hui. Si vous arrivez à le maîtriser, c'est déjà parfait. N'oubliez pas de faire des exercices, je vous le conseille toujours. Et moi, sinon, de ma part, je vous dis prenez soin de vous. Je vous fais des gros bisous et je vous dis à la prochaine, Inch'Allah.